None none wewe uri mu migambwe ibiri. None ubona mu migambwe ibiri. None ugira wambare mkombozi. Mkombozi. Ushaka kwambara mkombozi? None ngira ndakubaze, ijwi uzorihonda hehe? By'ukuri amashyi menshi cyane kuri uno muntu, amashyi menshi cyane kuri uno muntu. Urumva yuko nabonye yuko yambaye n'umwambaro, ashimye kwambara mkombozi, nawe umufashe ku nguvu, we nyene niwe avyifujije. Amashyi menshi. Umeze gute rero kuba wambaye umuntu wifuza yuko ajya mu nama nshingamateka? Yego cyane. Mwumvamo mukeneye yuko yaduserukira nk'abajene? None mwiyumvira yuko hano mu Cibitoki azoronka amajwi angahe 100%? Azoronka amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Ndira biyereka, reka kubigana, subira inyuma. Mukaza kubiyereka. So, ubwiza, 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 ndababwira, sibyo? Mwebwe nimutekane, hanyuma ibindi. Abamotari, abataxi-vélo n'abantu b'ibajaji, uri ngaha, uri ngaho, ndabumva akaruru kanyu. Ugaca umubuza gukora isaha 12. Niyo mpamvu uca usanga bamwe bamwe bo kugwiza imyimbu bagwiza ibibondo usanga kubera ingufu nyinshi baronka umwanya wo gukoresha ingufu zawe, zirabura aho zikora, zikaza zikora nabi. Turifuza ko bajya ku kivi. Hanyuma ikindi nacyo twifuza ku bamotari ni uko hari ishyirahamwe twavuganye naryo, ariko ritubwira ko iryo shyirahamwe rikora akazi ko gutiza abamotari amamoto, hanyuma barashyiraho akantu kameze nk'akuma, nimba wokorera mu Cibitoki ushatse kuyiba ngo uyitware i Bujumbura, nticabuka ishize gusa ivuye gusa muri Cibitoki kizima, ariko kazohariha buke buke kugira ngo mwiteze imbere. Ariko ibyo byose kugira ngo tubishike ko turakeneye amajwi yanyu, tugire ijambo aho bavugira ijambo, niho natwe bazotwumviriza. Abiteze icyo cyiyumviro, uwo mugambi ni bande? Numva akaruru si neza. Hanyuma ikindi nacyo twifuza ni uko muri ako kazi kanyu turifuza cyane yuko muzoza muraronka ayo moto ku madeni, kandi ndazi yuko muri abana beza muzoyariha. Hanyuma ikindi nacyo twifuza, turifuza cyane mu byerekeye intwaro, ibwirizwa shingiro ryacu ritubwira yuko kugira ngo muronke akazi, ngo hariho ibintu by'amoko mu Burundi, ngo ibice 40%, ngo abandi ngo ibice 60%. None ni gute twoha akazi umuntu kubera izuru ryonyene? Izuru rirashobora kurima, izuru rirashobora kwandika, atari guhema no kumwira ibiseru hari akandi kazi. None dutanguye gutanga akazi kubera amazuru, tuzotera imbere yambara akazoza tuzoyishikako? Ubu dushaka twifuza yuko bijya bice 40% bihe babihe abakurambere, babihe abatama, ibice 60 babihe urwaruka, sibyo? None kubera ko igihugu gitwarwa n'abantu babiri, umukurambere n'urwaruka, kubera ko umutama arazi inzira ariko ntazi kwiruka, sibyo? Natwe urwaruka ntituzi inzira ariko turazi kwiruka, sibyo? Turakeneye umutama twereke inzira, natwe twiruke kugira ngo dushike ku ngora kazoza vuba. 2060 iri kuza twarashaje, sibyo? Vuba. Vuba cyane, ariko muri icyo gihe baduhe mu tuzi twa leta, tubemwo, sibyo? Hanyuma mu kunyarutsa, kubera umwanya uragiye, ikindi nacyo twifuza mu migambi yacu, turifuza cyane abadandaza bato bato bubahirizwe. None ari igihe umuntu usanga mu isoko adandaza ibiyoba, ugasanga umupolisi ngo agira amufate, aramwirutseko wo kujya gufata ibinebwe, ujya gufata umuntu ariko arakora ako si kumubonera. None wo kujya gufata ibisuma, reka ndababaze, umuntu ariko adandaza ibiyoba ni igisuma? Umuntu ariko adandaza amagi ni igisuma? None umuhoye agataye gato, none yifitiye agataye gato, niba agashaka mwongerereze, uca umuhiga. Wisanzwe mu buzima n'ibintu bibiri: umuntu udashoboye kumwongereza ko fumuhusiga uko wamusanze. Usanze umuntu afise imboga adafise ifu, utamuhaye yafu yarabuze, fumwekera imboga ziwe. Ugiye kuzisesa canke kuziba, ubufashe ikibanza ca Satani. None Satani yarapfuye, tumukinira inomero yiwe? Turifuza cyane yuko umuntu dushyigikirana aho dushoboye. Hanyuma tukaba twifuza kandi gusaba leta, abadandaza bashasha bagitangura akazi, bagitangura urudandazwa, bajya abadandaza bashasha barakenewe cyane. Nibaza barasabwa ikori, tufume tubaha amezi 3 batari ikori cyangwa umwaka, kugira ngo bashobore kwiyubaka. We ushike gusa uri ikori aho nyene, aho utaranamenya n'ukuntu ibyashara bimeze, utaramenya ibintu y'urudandazwa ukuntu rumeze, aho nyene uriko uriga, aho nyene ngo tanga n'ikori. Turifuza cyane igihugu gitera imbere kubera ko kiba cyaragwije abadandaza benshi, sibyo? Uko abadandaza baba benshi, nuko naba n'igihugu gitera imbere, asubira kukugora sa. Muri icyo gihe turifuza cyane. Ikindi kintu nacyo twifuza mu kurangiza, turifuza cyane kugira ngo tugende dushike kure ku mbona kazoza, turifuza cyane kugaruka n'abana bo mw'ibarabara, sibyo? Dushimire cyane na mbere nyiricyubahiro umukuru w'igihugu, mukomere amashyi. Nawe nyene arafise icyo kintu kimwe muri byinshi yankozeho cyane kugwaruka, cyatumye nanjye nifuza mvuga kumva ugwaruka uwo mutamaranye natwumviriza, kubera ko icya mbere na mbere nashimye cyane kuba yazanye PAEEJ. Je barantumiye ati nk'indwi 3 bari bahaye ingurane ugwaruka 8000, ugwaruka 8000. Icyo cyiyumviro cyari cyiza cyane, ariko naho ari byiza tukabishima, mbega abana bo mw'ibarabara basaba Abarundi? Abana bo mw'ibarabara basaba Abarundi? None kuba atazi kwandika nta migambi afise? None imigambi ni ukwandika cyangwa umugambi n'ubwonko? Bangahe bazi kwandika badafise umugambi n'umwe bafise? Si benshi, ata mugambi n'umwe. Sasa kuri ivyo nawe nyene twari tuvuga, mbega aba bana banawikora, aba bana batishoboye, mbega bobo ni gute muri PAEEJ naho baronke? Ico natahura yuko turakwiye kuba dufise abantu bazoba bariho na leta bajeje kubandikira imigambi, bajya abana nabo nyene bagatera imbere, nitwe basiga inyuma, sivyo? No mu myuga nabo nyene bakaba barimwo. Hanyuma ikindi nacyo, naricaye ndimvira, mbega urugwaruka, abantu benshi baribaza ngo mukombozi kubera iki kuvuga urwaruka cyane, abatama bobo ntibarimwo? Abatama barimwo, ariko tuvuga urwaruka kubera ko nibo politiciens bakunda kubesha. Abapoliticiens bariko bararya babwira urwaruka ngo turi Burundi bw'ejo, sivyo? Mbega aca wiyumvira, nanjye ndi Burundi bw'ejo, umwana wanje aca ari Burundi bw'iryo ejo. None mbega abapoliticiens kubera iki hageze mu matora batubwira turi Burundi bw'ejo bariko baryohewe, hageze mu bibazo baca batubwira mu Burundi bw'uyu munsi ngo mugwane? Mu bibazo niho mudutumira, mu mahirwe mu kubaka igihugu mukadukumira. Ubu twaranse aya matora, twaranse, twaremeje yuko azogenda neza, kubera ko twariyemeje nta muntu tuzohora amahitamo yiwe, sivyo? Nuwari umuntu amahitamo yiwe, kubera ko guhitamwo, none ndababaze, umuntu ahisemo umugambwe aba kwanka? Umuntu ahisemo Mkombozi aba kwanka? Igihe papa yahitamo mama, yaranka nyoko? Yaronka nyoko igihe nyoko ahitamo so wawe, yaronka papa wanjye. None yamuha kubera iki? Dushaka amahitamo y'umuntu dufate yuko ari urwango. Mbega ndababaze, ugiye kugura impuzu ntiwamwe usanga impuzu nyinshi, none ntiwamuhitamo imwe, none izindi muzanka, hari urwango mufitaniye. None ikindi nacyo, nimba ushaka twese duhitemo ibyo wowe wahisemo, twemereye duhitemo umugore wawe, urabyemera? None kubera iki mu migambwe aba ariwe udukwegera ku byo wewe wifuza, niwo tureka, sibyo? Ndifuza cyane ko icyo kintu tuzogihagararira cyane, kubera ko uko twifuza amajwi yanyu, ariko turakeneye kandi n'ubumwe bw'Abarundi. Atabumwe nta kigenda. Ikindi nacyo, naricaye ngaha ndimvira, none Mkombozi, hariho abana bagendana ubumuga, ari urwaruka rugendana ubumuga. Twese tuba tubafata yuko umengo umuntu amugaye amaguru aba amugaye n'ubwonko. None muri abaha amahera bakayatabura ntibayazi. None kubera iki mu migambi yo kubaha amadeni, kubera iki nabo badaserukirwa baronka ayo madeni? Mbega nta biharuro bazi? Mbega tubahaye Lumicash nibo ikora? Nariyumviriye ndavuga, mbega kugira ngo dutere imbere dutegerezwa kuba nabo nyene bari imbere kandi bakaba bafise ibikorwa bakora. Nariyumviriye ikintu kimwe, twese turizera Imana, sivyo? Twe turizera Imana, usenga muri Isilamu, usenga mu bakiristu, twese turizera Imana, kubera ko ibidutandukanya ni inzira gusa, sivyo? Uciye rya Rumonge urashika Bujumbura, uciye rya Cibitoki urashika Bujumbura, sivyo? Twese inzira ni imwe. Arariyumvira ikintu kimwe, ndavuga mbega abakozi b'Imana ntitwokwicara twebwe abakozi b'Imana twese dufise impuhwe, turavuga yuko mbega ntitwokwicara ko mu Burundi dufise amasengero arenga 30,000 n'imisigiti. Mbega dufashe urusengero rumwe rumwe rugatanga 10,000, urusengero rumwe rumwe rugatanga 10,000, 10,000 ku kwezi, 10,000 ku kwezi kumwe ni 300,000,000, mu mezi 10 ni 3 miliyaridi. Tukajya dufata abana bagendana ubumuga tukabagurira kaka basikeri gakoresha umucanwa, tukajya tubaha n'umutahe w'3 miliyoni wari mu kashi, nibokora. Mbega twifuza gutera imbere twabasiga inyuma? Abavyumva ko ari ibyo numva akarurukanye turifuza cyane. Mbega bobo bakoze Lumicash ntibishoboka, bakoze Lumicash ntibishoboka. None kubera iki tuca dufata yuko umengo baramugaye na Lumicash nibo ishobora? Barayishoboye, umwe wese ashobora gukora icyo ashoboye. Muri icyo gihe nibaza yuko nimba ngaha hari abakozi b'Imana, abakozi b'Imana muri ngaha muze mudufashe cyane, mubigerageze. Iri si itegeko, oya, umutima niwe wawutegeka. Ariko nimba dukorera Imana 10,000 ku kwezi, ni kuri ko Imana ni make cyane. 10,000 ku kwezi ni amahera make cyane, ariko yohindura ubuzima bw'abantu bagendana ubumuga 1,000 mu mezi 10 gusa. Kandi abo bantu bagendana ubumuga akaba ari twe nyene abapasiteri n'abasheya, akaba ari bo bagaburira kugira ngo ntiyinjire ba bandi atarabizigo bave bayiba, ukaca usanga amahera ntibashikiriye neza. Kandi tukajya tugura n'amakonte yabo, amahera bakayaronka mu makonte. Kubera iki batora amakonte muri banki nabo bagatonda? None bo bazokomana konte ya Lumicash gusa, telefone bayivye uwo munsi agaca burara. Turi kumwe, turi kumwe cyane, turi kumwe cyane. Twakazi ki gato. Namubonye, namubonye! Hasta la vittoria! Hasta la vittoria sempre!